Ուրախ ենք, որ այսօր մեզի հետ է Յարութ եղբայր Ներսէսեանը, որ երկար տարիներ AMAA-ի, այսինքն Ամերիկայի Հայ Աւետարանչական Ընկերակցութեան ներկայացուցիչը եղած է Հայաստանի մէջ եւ այսօր նաեւ ամբողջ բոլոր տեղերը, մանաւանդ Գանատայի եւ Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ, եւ եղբայրը բաւական գործօն է, տարիներէ վեր կը ծառայէ այս մարզի մէջ, նաեւ Գանատայի Հայ Աւետարանչական Ընկերակցութեան մէջ իր դերը մեծ է։ Զանազան եկեղեցիներ կը շրջի եւ իր ծառայութեան դաշտէն տեղեկութիւններ կը փոխանցէ։ Եղբօր ծառայութիւնը աւելի բարոյական աւետարանչութիւն է, ինչ որ Տէր Յիսուս շեշտեց իր ուսուցումներուն մէջ եւ գործերով ցոյց տուաւ։ Հիւանդները բժշկեց, անօթիները կերակրեց, այնպէս որ կարեւոր է բարոյական աւետարանչութիւնը եւ տեղեկութիւններ կը փոխանցէ զանազան հայկական գաղութներէ։ Այնպէս որ աղօթենք մեր եղբօր համար, ինք պիտի պատգամէ այսօր եւ նաեւ տեղեկութիւններ պիտի փոխանցէ մեզի։ Լաւ կ'ըլլայ, որ մտիկ ընենք եւ իրապէս, եթէ բաղդատենք մեր վիճակը, այդպիսի երկիրներու մէջ այնպիսի հաւատացեալներ կան, ընտանիքներ կան, գաղութներ կան, որ մենք, եթէ բաղդատենք անոնց հետ, թագաւորներ ենք, այնպէս որ գոնէ աղօթենք եւ ինչու չէ նիւթապէս ալ իրենց կողքին ըլլանք։ Առաջ որ ժամանակը Յարութ եղբօր տանք, հատուած մը պիտի կարդամ Ելից գիրքէն, 2-րդ գլուխէն, 11-էն 21 համարները։ Եւ այն օրերը, երբ Մովսէս մեծցաւ, իր եղբայրներուն ելաւ ու անոնց ծանր գործերուն նայեցաւ։ Եւ տեսաւ եգիպտացի մը, որ իր եբրայեցի եղբայրներէն մէկը կը ծեծէր։ Եւ երբ անդին ասդին նայելով տեսաւ, որ մէկը չկայ, մեռցուց եգիպտացին ու աւազի մէջ թաղեց զանիկա։ Եւ հետեւեալ օրը ելաւ, եւ ահա երկու եբրայեցի մարդիկ կը կռուէին իրարու հետ, եւ ըսաւ անոր, որ իրաւունք չունէր. «Ինչո՞ւ քու ընկերիդ կը զարնես»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Ո՞վ քեզ մեր վրայ իշխան ու դատաւոր դրաւ, քազ դրաւ, զի՞ս ալ մեռցնելու միտք ունիս, ինչպէս եգիպտացի մեռցուցիր»։ Եւ Մովսէս վախցաւ ու ըսաւ. «Անշուշտ այս բանը իմացուած է»։ Եւ երբ փարաւոն լսեց այս բանը, Մովսէսը մեռցնել կ'ուզէր, բայց Մովսէս փարաւոն երեսէն փախաւ ու Մադիամու երկիրը բնակեցաւ եւ Հորի մը քով նստաւ։ Եւ Մադիամու քուր մը եօթը աղջիկ ունէր, ու անոնք եկան եւ ջուր քաշեցին, ու իրենց հօրը հօտը խմցնելու համար աւազանները լեցուցին։ Եւ հովիւները եկան ու վռնտեցին զանոնք, եւ Մովսէս ելաւ ու օգնեց անոնց եւ անոնց հօտին ջուր խմցուց։ Եւ երբ անոնք իրենց հօրը Ռագուէլի եկան, անիկա ըսաւ. «Այսօր ի՞նչ պատճառաւ շուտ եկաք»։ Եւ ըսին. «Եգիպտացի մը մեզ հովիւներուն ձեռքէն ազատեց ու մեզի ալ շատ ջուր քաշեց ու հօտին խմցուց»։ Ան ալ ըսաւ իր աղջիկներուն. «Եւ ո՞ւր է անիկա, ինչո՞ւ այն մարդը այդպէս թող տուիք, կանչեցէք զանիկա, որպէսզի հաց ուտէ»։ Եւ Մովսէս հաճեցաւ այն մարդուն հետ բնակիլ, ու անիկա իր Սեփորա աղջիկը Մովսէսի տուաւ։ Ամէն։ Հիմա ժամանակը մեր եղբօր կը յանձնենք։ Հրամէ, եղբայր։ Կը ներէք։ Եւ ձեզի ողջոյնի խօսքեր կը բերեմ իմ տնօրէնէս, պարոն Սերժ Պուչաքճեան, Ամերիկայի Հայ Աւետարանչական Ընկերակցութեան տնօրէն, գործադիր տնօրէն, եւ այստեղ հին ծանօթներ ունիմ, եւ ինձ համար շատ հաճելի է այսօր ձեզի հետ ըլլալ, ասոր փառք կու տամ, պատուելի Արայէն եւ Յարութ եղբօրմէ, որ աս առիթը ստեղծեցին։ Հարցում մը, որ ինծի շատ մտածել տուած է եւ կու տայ միշտ։ Ի՞նչ է այդ մէկ բանը, որուն վրայ, որուն համար Աստուծոյ սիրտը կը բաբախի։ God's heart beats։ Ի՞նչ է այդ բանը, որը Աստուծոյ սրտին շատ մօտ է։ Վստահ եմ, 10 աստուածաբանի հարցնենք, 10 պատասխաններ պիտի տան, բայց նիւթ մը կայ, որ Աստուածաշունչին սկիզբէն մինչեւ վերջը կը տեսնենք։ Այսօր կ'ուզեմ այդ նիւթին մասին խօսիլ։ Ելից գիրքին մէջ Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդին կու տայ 10 պատուիրանները։ Եւ ասիկա 20-րդ գլխուն մէջ կը կարդանք։ Վերջը յաջորդ մի քանի գլուխներուն մէջ Աստուած բացատրութիւն կու տայ, թէ այս 10 պատուիրանները ինչպէս պիտի կատարեն, ինչպէս պիտի իրագործեն։ Եւ 22-րդ գլխուն մէջ, 22-էն 24 համարներուն մէջ հետեւեալը կը կարդանք. «Որբեւայրին ու որբը բնաւ չի չարչարէք։ Եթէ զանոնք չարչարէք, ինչ կերպով ալ ըլլայ, անոնք ինծի բողոքելու ըլլան, անշուշտ թէ պիտի լսեմ անոնց աղաղակը։ Եւ իմ բարկութիւնս պիտի բորբոքի ու ձեզ սրով պիտի մեռցնեմ, ու ձեր կիները եւ որբեւայրի ու ձեր տղաները որբ պիտի ըլլան»։ Աստուած կ'ըսէ, որ եթէ որբին, որբեւայրիին չարչարէք, նեղութիւն տաք, իրենց իրաւունքը չպաշտպանէք, իրենք պիտի բողոքեն, ես պիտի լսեմ, ձեզ պիտի սպաննեմ, ձեր կիները որբեւայրի պիտի ըլլան եւ ձեր տղաները, զաւակները որբ։ Աստուած որբին, որբեւայրիին Աստուածն է, անոնց պաշտպանն է, անոնց փաստաբանն է։ Եւ աս նիւթը, որ Աստուած որբին, որբեւայրիին Աստուածն է, կը տեսնանք ամբողջ Հին Կտակարանին մէջ։ Այսօր, եթէ հատուածները շարելու ըլլամ, 6-7 ժամ հոս կ'ըլլանք միասին։ Չեմ կարծեր կ'ուզէք ատիկա։ Բայց մի քանի համարներ կ'ուզեմ նաեւ ձեզի ցոյց տալ։ Սաղմոս գիրքը, 110-րդ գլուխ, Աստուծոյ փառաբանութեան, ինչպէս, ասիկա։ Սաղմոսաց գիրքը Աստուծոյ փառաբանութեան սաղմոս մըն է։ Եւ այդտեղ Աստուծոյ փառք կու տայ հետեւեալ նիւթին համար, որ աղքատը փոշիէն վեր կը վերցնէ ու տնանկը աղբանոցէն կը բարձրացնէ, որպէսզի զանոնք նստեցնէ իշխաններուն հետ, իր ժողովուրդին իշխաններուն հետ։ Աստուած աղքատին, ինկածին, անտեսուածին, արհամարհուածին, տկարին Աստուածն է։ Եւ անոնց կը բարձրացնէ եւ կը նստեցնէ թագաւորներու, իշխաններու սեղանին վրայ։ Կրնա՞ք կոր պատկերացնել։ Թագաւորը ճոխ սեղան կը դնէ եւ հոն աղքատը, ինկածը, արհամարհուածը, տգէտը այդ սեղանին վրան են։ Բայց Աստուած աղքատին, որբեւայրիին Աստուածն է։ Եւ ասիկա կու գանք Նոր Կտակարան, նոյնը կը տեսնենք Յիսուսի կեանքին մէջ։ Յիսուս իր առաքելութիւնը պիտի յայտարարէ։ Ղուկաս 4-րդ գլուխ, կը մտնէ սինագոգ, պաշտամունքի, եւ կը բանայ Եսայի մարգարէի գիրքը, եւ այդտեղէն կը կարդայ։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ։ «Տէրոջը հոգին իմ վրաս է»։ Ինչո՞ւ։ Վասն զի զիս օծեց, ինչի՞ համար ինծի օծեց։ Աղքատներուն աւետարանը քարոզելու։ Զիս ղրկեց, ի՞նչ բանի ղրկեց։ Կոտրած սիրտ ունեցողները բժշկելու, գերիներուն ազատութիւն եւ կոյրերուն տեսութիւն քարոզելու, հարստահարութիւն կրողները ազատելու, Տէրոջը ընդունելի տարին քարոզելու։ Յիսուս աղքատին, բանտարկեալին, հիւանդին, կոյրին Աստուածն է։ Եւ Յիսուս եկաւ այդպիսիները բարձրացնելու համար։ Այսպէս իր առաքելութիւնը սկսաւ։ Եւ ինչպէս աւարտեց իր առաքելութիւնը, ինչպէս պիտի աւարտէ, երբ որ կը վերադառնայ նորէն, դատարանը պիտի ըլլայ։ Պիտի բաժնէ այծերը ոչխարներէն։ Ի՞նչ չափանիշներով պիտի բաժնէ։ Օ, դուք շատ լաւ երգեցիք պաշտամունքին։ Աստուածաշունչէն համարներ կ'ըսէիք, ալէլուիա, փառք Աստուծոյ, ամէն նախադասութեան մէջ կ'ըսէիք, ատոր համար մտէք արքայութիւնը։ Ոչ։ Այծերուն պիտի ըսէ. «Գացէք յաւիտենական կորուստ, վասն զի անօթեցայ, ինծի ուտելիք չտուիք, ծարաւեցայ, ինծի չխմցուցիք, օտարական էի, զիս ներս չառիք, մերկ էի, զիս չհագուեցուցիք, հիւանդ էի ու բանտի մէջ էի, ինծի տես չեկաք»։ Չափանիշը ոչխարը այծերէն բաժնելու, անօթի էի, ինծի ճաշ տուիք։ Հիւանդ էի, բանտն էի, այցելեցիք, մերկ էի, հագուստ տուիք։ Մարդիկ պիտի ըսեն. «Յիսուս ջան, ցաւդ տանեմ», եթէ հայաստանցի են, «ցաւդ տանեմ, մենք քեզ ե՞րբ անօթի տեսանք, ե՞րբ բանտին մէջ տեսանք, ե՞րբ բանտ մտար, ե՞րբ հիւանդացար»։ Աս եղբայրներէս մէկուն չըրիք, ինծի ալ չըրիք։ Աս եղբայրներէս մէկուն ըրիք, ինծի ալ ըրիք։ Յիսուս ինքզինքը կը նոյնացնէ աղքատին, անօթիին, հիւանդին, բանտարկեալին, հարստահարուածին հետ։ Եւ ասիկա ամբողջ Սուրբ Գիրքին մէջ կը տեսնենք։ Աստուծոյ սիրտը կը բաբախի անոնց համար, որ Աստուծոյ պէտք ունին։ Աղքատ են, տկար են, ինկած են, Աստուծոյ կը դիմեն, եւ Աստուած այդպիսիներուն Աստուածն է։ Երեւակայեցէք, եւ Աստուած տայ, օր մը այս եկեղեցին բերնէ բերան լեցուի։ Ամէն կիրակի 200, 300 հոգի կ'ըլլայ, եւ պատուելի Արան կ'ըսէ. «Ես շատ յոգնած եմ, չեմ կրնար կոր աս գործը ընել, ինծի օգնական պէտք է»։ Եւ յայտարարութիւն կը դնէ եկեղեցին. «Օգնական հովիւ պէտք ունինք»։ Այդպէս է, չէ՞, պատուելի Արա։ Եւ մէկը դիմում կ'ընէ։ Կը նայիք դիմումին, ահագին դիմողներ կան, դիմողներէն մէկը մարդասպան մէկն է։ Եւ փախած է, RCMP-ին ետեւէն է, որովհետեւ մէկը սպաննած է եւ փախած է օրէնքէն։ Ոստիկանները զինք կը փնտռեն, ամէն տեղ wanted իր նկարը կայ։ Եւ չի բաւեր այսպէս, հեթանոս աղջկայ մը հետ ամուսնացած է։ Եւ ոչ թէ միայն հեթանոս է իր կինը, կնոջը հայրն ալ հեթանոսներու քահանայ է, քուրմ է։ Այսպիսի մէկը ձեզի գործի կը դիմէ, դուք կ'ընդունէի՞ք գործի։ Չեմ գիտեր պատուելի Արան կ'ընդունէր, բայց ձեզի վստահեցնեմ, աւետարանչականի ասանկ մէկը դիմէր գործի, չէինք ընդուներ։ Ես հաստատ ոչ կ'ըսէի։ Բայց Աստուած այսպիսի մէկուն պաշտօն տուաւ։ Բարձր պաշտօն տուաւ։ Զինքը մարգարէ ըրաւ, ամենամեծ մարգարէն ըրաւ։ Բայց ո՞վ է, կ'ըսէք։ Աստուած ի՞նչ տեսակ բան կ'ընէ, մարդասպան, ոճրագործ, քուրմի ամուսինին հետ պաշտօնի կը դնէ։ Ըրաւ։ Մովսէս։ Բա՞։ Մովսէս։ Մարդասպան, բայց ինչո՞ւ։ Մէկ վայրկեան անդրադառնանք Մովսէսի կեանքին։ Ելից առաջին գլուխը, փարաւոնը հրաման կ'արձակէ, որ բոլորը պէտք է մաքրուին։ Բոլոր տղաները, որ կը ծնին, պէտք է մեռնին, հրաշքով Աստուած կը փրկէ, Մովսէս Եգիպտոսի աղջիկը, փարաւոնին աղջիկը կ'ազատէ, կը որդեգրէ, պալատին մէջ կը մեծնայ։ Բան մը չենք գիտեր այդ մանկութեան մասին Մովսէսի, բացի այդ պատմութիւնէն։ Ատկէ վերջ երկու պատմութիւն կը լսենք Մովսէսի կեանքի մասին, որ պատուելի Արան քիչ առաջ կարդաց։ Առաջինը մէկը կը սպաննէ, երկրորդը կը փախի փարաւոնէն եւ անապատին մէջ է, Մադիանի քաղաքն է, եւ այդտեղ ջրհորին քով եօթը հովիւ աղջիկներու կը պաշտպանէ։ Եկած են ջուր առնելու, եւ այդտեղէն տղամարդիկ հովիւներ կու գան, ասոնց իրաւունքը կը խլեն, կը հրեն մէկդի, Մովսէս ռիսկ կ'ընէ, ասոնց կը պաշտպանէ։ Այս երկու պատմութիւնները միայն գիտենք Մովսէսի մեծահասակ կեանքին մասին, որմէ վերջ Աստուած զինքը կը կանչէ, որ մարգարէ ըլլայ, Իսրայէլի ժողովուրդը Եգիպտոսէն հանէ։ Ուրեմն Աստուած ինչո՞ւ Մովսէսին ընտրեց, այս երկու պատմութիւններուն մէջն է։ Եւ ի՞նչ կը տեսնենք այս երկու պատմութիւններուն մէջ։ Մովսէսի սիրտը կը բաբախի հարստահարուածին։ Առաջին մարդը, որ սպաննուեցաւ, եգիպտացին, որ սպաննեց, եգիպտացին կը ծեծէր կոր հարստահարուած գերի հրեայի մը։ Մովսէսին սիրտը չդիմացաւ աս անարդարութեան եւ ելաւ սպաննեց։ Երկրորդը անարդարութիւն տեսաւ, աս աղջիկներուն իրաւունքը կերած են, զօրաւորը տկարին կ'ընկճէ կոր։ Կեանքը ռիսկի դրաւ, ինչպէս որ քիչ մը առաջ կեանքը ռիսկի դրած էր, եգիպտացի մեռցուցած էր փարաւոնի, գիտնալով որ փարաւոնը պիտի չհանդուրժէ, գիտնալով որ ամբողջ կեանքը պիտի փոխուի, ռիսկ ըրաւ, պաշտպանեց իր հրեային եւ փախաւ անապատ։ Փարաւոնի պալատին մէջ մեծցածը անապատ փախաւ։ Եւ ասոր համար է, որ Աստուած ըսաւ. «Ոճրագործ է, այդ հարցը կը լուծենք։ Կինը հեթանոս է, կ'ապաշխարէ։ Փախած է ոստիկանութենէն, ատ ալ կը լուծենք։ Բայց ես դժուար կը գտնեմ մէկը, որուն սիրտը կը բաբախի ինկածին տկարին համար։ Մովսէս, դուն ես մարդը»։ Ասոր համար է, որ Աստուած Մովսէսին ընտրեց։ Ի՞նչ կը նշանակէ այսօր մեզի համար։ Սուրբ Գիրքը, այս պատմութիւնները հազարաւոր տարիներ առաջ գրուած են։ Նայեցէք, եղբայրներ, քոյրեր, Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ բիզնես աշխարհը մեր ուղեղները կը լուայ։ Մեզի կը համոզէ նիւթապաշտութեան համար։ Մեզի կը համոզէ, որ մենք մեր իրաւունքը պիտի պաշտպանենք։ Մեզի կը համոզէ, որ մենք եսասէր ըլլանք։ Մենք իրաւունք ունենք ճոխ ճաշ ուտելու, իրաւունք ունենք լաւագոյն արձակուրդներու երթալու, լաւագոյն օթոները գնելու։ Մենք իրաւունք ունենք։ Մեզի այսպէս կը համոզեն։ Ես շատ աղուոր պզտիկ օթօ մը ունիմ, շատ գոհ էի, մինչեւ որ դրացիս Մերսեդես գնեց։ Իմ պզտիկ Թոյոթաս բաւարար չէ, ես պէտք է Մերսեդես գնեմ։ Եւ այս տեսակ մտածելակերպով մեր խելքը, միտքը կը լուայ։ Եւ ասոր պէտք է մենք դէմ դնենք։ Մենք պէտք է մաքրենք, լուանք Աստուծոյ խօսքով։ Եւ Աստուածոյ խօսքը մեր մէջ մտնելով, մեզի պիտի սորվեցնէ Աստուծոյ սիրտը ինչի համար կը բաբախի, Աստուած մեզմէ ինչ կ'ուզէ։ Փոխանակ նիւթականները հետապնդելու, հետապնդենք այն ինչ որ Աստուած մեզմէ կ'ուզէ։ Եւ այդ է որ մեր կեանքին իմաստ եւ արժէք կը հասնի։ Շատ շնորհակալ եմ։ Աստուած ձեզ օրհնէ։ Շնորհակալ եմ, պատուելի Արա, Յարութ եղբայր, այս հնարաւորութեան համար։ Այդքան։ Շնորհակալ ենք, Յարութ եղբայր, այս տեղեկութիւնները մեր սրտերու մէջ դնենք, աղօթենք եւ նաեւ գործնական քայլեր առնենք։ Իրապէս մեզմէ ոեւէ մէկը, եթէ կարիք ունի, պիտի ուզէր, որ ուրիշը այդ կարիքը լեցնէ։ Այնպէս որ աղօթենք այս դաշտերուն համար, գաղութներուն համար, ուր մեր հայրենակիցները դժուար պարագաներու մէջ կ'անցնին։ Լաւ, որովհետեւ ժամանակը անցած է, եկէք աղօթքով մը փակենք, որպէսզի նաեւ առիթ ունենանք տեսնուելու վարը, հիւրասիրութիւն պիտի ըլլայ։ Պաշտամունքէն ետքը բոլորդ վարը հիւրասիրութեան հրաւիրուած էք եւ աւելի մօտէն կը խօսինք եղբօր հետ։ Յոտնկայս, ուրեմն, աղօթքով մեր պաշտամունքը փակենք։ Սիրելի Հայր, որքան փառք կու տանք քեզի, որ մեզի ողորմեցար, մենք ալ մեր վիճակը խղճալի էր, հոգեպէս, ֆիզիքապէս, քեզմէ հեռու էինք, եւ Տէր, գտնուեցան մարդիկ, որ մեզի խօսեցան զանազան միջոցներով, որպէսզի քեզ ճանչնանք, քեզի դառնանք։ Տէր, քու գործերդ հրաշալի են, քու կատարած միջոցներդ, Տէր, հիանալի են, որոնցմով մարդոց կը խօսիս, քու բոլոր ծրագիրներդ բարի են, եւ կ'ուզես, որ մենք ալ բաժին ունենանք այդ ծրագիրներուն մէջ։ Քեզի կը յանձնուինք, ով Տէր, հոգի, շունչ, մարմին, կ'ուզենք, որ քու ձեռքերուդ մէջ ընտիր անօթներ դառնալ, եւ նաեւ կ'աղօթենք, Տէր, այն բոլոր շրջաններու մէջ, ուր, Տէր, ծարաւը կայ, պէտքերը կան, անոնց պէտքերը դուն կրնաս գոհացնել, բայց, Տէր, մեզ կը գործածես։ Քեզի կը յանձնուինք եւ կ'ուզենք, որ, Տէր, քեզի հետ քալենք ոչ թէ միայն խօսքով, հապա նաեւ գործով ցոյց տանք, որ մենք քուկդ ենք եւ քեզի համար կ'ապրինք։ Օրհնելով օրհնես քու ժողովուրդդ եւ, Տէր, եկող օրերու մէջ ալ մեզ առաջնորդես, մեր ներկան եւ ապագան ձեռքերուդ կը յանձնենք։ Փառքիդ համար կը խնդրենք Յիսուսի անունով։ Ամէն։